Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ni Jack kan ti kabuteng na. Ado dagiti banag akayat ni Jack nga aramidan. Ngam kabuteng na nga aramidan. Ta saan amamati iti kabaulan na. Para kenkwana, isu tay ubing anakapsot. Nakutong ken managbabain. Gapo iti daytoy addalaeng ijay balayda. Ket no ayaban dagiti kayayam na, saan na akaya ti rumwar. Iti maysa nga aldaw, inayaban ni Mona akaarubada. Jack, apay asaan ka arumrumwar diti balayo? Kuangamin mo na. Adda dagiti ayam tayo. Adda ni Luis. Adda kan daddo mapay. Kantsawan dakto manen. Kaslay din na minsan alawas. Naidugmamak kabayatan ti panagayayayam tayo. Nagkapoy kamot ngamin. Kasla saan ka amang mangan. Ha? No ngamin tumaray ka, kitaam ti pagtartarayam. No saan anagalis, kasjay. Ha? Kan nasken anatib ker dagiti tumang kan sakam. Kasta ka di? Wan Anya, mapantamaki ay ayaman. Sige. Muna, apay nga inayabam ni Jack? Awan ngamin kay ayam na. Anyamat dayta, nagkapsot. Dala pusak laang dayta, matumban. Ha? Apay ngamin adala pusam ngay. Kita anak ah. Ha? Anya teramidam. Oy, Jack, Agayayam tayo, Luis. nagkunakan ka. Apay nga dinalapos na ngaymot. Nagkapsot ka talaga. Dinalapos ka laang basit. Anay ko. Natumbakan adagos. Apay adina lapos mo ni Jack. Anya kamutan. Anya mutan tikas tang aramid mo. Sige, Jack. Anay ko. Tumakdar ka ditan. Apay anang gasgas na itasakam, Jack. Nanang. Nagrugit pa ita shorts mo. Anya man ang tinaramid mo? Nanang. Nagtaray-taray man siguro deta anak mon bakit. Amo na lang arudan ang nakapsot. Nagtaray-taray pa lang. Ay, inaldaw nga adda mainayon asugat ken gasgas di tabagim, Jack. Agan anad kamot ngamin Agan anadakmet Saan ka ngamin arumrumar dito'y balay? Dito'y ka lang unag. Tanay, nakapsot ka. Ala, huston. Saan mo nga ungtan ni Jack? Ala, umay ka nga ro dun, Jack. Mangangkan. Inungtan nyo manan ni Jack nga apaw. Kasanumat ngamin, napan man ang nagtaray-taray. Nasugat man ang saka na. Ay, kaasimot ti apok, akanayon amaungtan. Ibagbagami ngamin adito'y laangan unag ti balay. Tanurumwar, masugatan mo't. Apay ngay bagayo ti kasta. Da kayo kumaan naganak, timang papigsay ti pakinakam na. Ay nananang, nakapsot di apo ko yo. Uray an anuin nyo, tanakutong. Jack! Jack! Apay mo na. Ay, Uncle, adda ni Jack. Aday siya unag. Ayabak ko mataagay ayam kami. Ay, saan na rumor ni Jack? Ay, apay ngay, Uncle. Madong parto manan. Dito'y nanunag ti balay, tapno di man anaw. Dayjay mat ngamin a Luis. Dinalapos na ni Jack. Iso anatomba. Kat nasugat mat tanti saka na. Iswasanin ang rumor ni Jack. Dito'y laangan unag nga gayayam.
Jack, apo. Lola? Agmay sa ka mo dito'y salas. Nakatanaw ka di tatawa. Buy-buyak dagiti kaya ayam ko, Lola. Kita nyo, nagraragsak da o. Agkikinamat da. Apay asan ka mapan makiayayam. Sana kahit ni tata nga rumarak. Ong tandak. Apay nga men, asan da ka aparwaran, apo. Ang mga namay dugmamak ka no, Lola. Kat masugatan ak. Ay, Jack, apo. Daytoy timulam di tapanunot mo. Na isang sangayan ka nga ubing. Nalaing ka napigsa ka. Nakapsutak, Lola. Iso day tati ka na yung ibagadanan ng kantatang. Ipanagnak mo ang nagkamalita. Amok, apo. Napigsa ka nalaing ka nga ubing. Lakay, kita ang mangmangan pay laang ni Jack. Itaman pa anaw di anangan. Wun nga rod. Ano? Nalpasa ko na nangan. Ano tikinan ko? Wun nga rod. Itaman pay nga inibos mo ti kanam, anak ko. Nanang, kaya't ko nga minti pumiksa. Kaya't ko ang maadaanak itimasal. Nangag mo day jay lakay. Ala, mangan ka iti ado, tapno dumakal dagiti muscle mo. Ken, pumigsa ka ako nam. Tatang, nanang, mga anak iti ado. Ala! Naggapuan manen, Luis. Ijay laeng. Naggapukan samat ijay bubon anaunag. 5 basak laeng mat. Ala ka! Saan ka kano nga umas asidag iti dayjay abubon? Ha? Taapay. Adda kano inkantada ijay. Anya? Wan, kadya inkantada. Agal-ala iti ubing. Kasta ka di? Wan, kasta nga minti ibagbaga dagiti tattao dito'y lugar tayo. Kasta ka di? Sige, ditakan. Puno nga tayo ibagbagan ni Muna. Kaya't ko ang mapanaknakan. Mapan kuntuman kitaan. Puno nga adda inkantada di tabubon. Lola, Apay, apo. kaya't ko di makayaayam mi jirwar. Ay, katmapan ka. Bagkan ka ta, palubusan na ka makiyaayam. Una, gaputa mo ka naragsak ka. Numaki ay ayam ka kadagiti padam nga ubeng. Pudno day ta, Lola. Talaga nakaragragsakak. No kadwak dagiti kaayayam ko. Sige, ingka maki ay ayam, apo. Jack, nasaya at matay kan makiayayam. Pinalubusan na kami ni Lola. Isu ka diti kadwam iti balayo? Wen, tanapan nagtrabaho da ng kantatang ko. Ay, kastagayam. Wen muna. Umay kangarudan. Agay ayam tan. Ayan na nga, Del Luis. Aywan. Napanan ni Luis. At dalang itay dito'y Apay, kabutang mo ni Luis? Ha? No iduron na kantumanan, lumaban ka nga minan. No iduron na ka akastoy. Oh, sa anak anatumba iti panangiduron mo kanya. No kasta, napigsakan, Jack. Nang mga anak namin iti ado. Tendak! Araya tendak! Kasla timak ni Luis dayja. Sa di mo tati ayan na. Kasla ijay bubon mat. Anya? Sige, maganta kitaan ijay. Araya tendak dito! Ay, kasano ka natin nag ni Luis di tababon. Natangkon nga min ti ulo na.
Imbagak matkan kwa na saan nga umay ditoy. Ta delikado. Tulungan ta ni Luis. Tulungan ka ko na. Kasano ko matulungan ta? Anda na panunot ko. Ipauy-uy ta titelengos o saranda apag kaod iti danom. Pag tinulungan tanton aguyuden. Wan gayam anya. Tulungan ka ko na. Ay. Tulungan ka. Mabitla ang Luis. Taiyaon da ka dita. Tulungan ka. Ang tinulong kami kan ni Jack. Sige, guyuden ta na. Nagdagsan mo ni Luis. Sige bay, guyuden ta. Aya. Jack kaya. Talaga ang Jackon kabailan. Agi na natapay. Ay, abay nga ibatamon nga iti tali. Ops. Agi na naapay laang. Nabanugak namin na talaga. Mamesa ko naman guyod. May batak. Ay, magsubli ni Luis dita baba. Kabailan ba ito, Jack? Guyuden. Ay, Sige, Jack! Guyodam ni Luis! Itikas ta! Mayauntan! O sige, maihaon ko ni Luis. Agyaman na kada kayo Ni Jack at na pagyamanam, Luis! Ngamin, iso ti nakapanunot iti pamuspusan. Tapno mayaon da ka iti bubon. Ha? Bilibakan ka, Jack. Ha? Napigsa ka mo't gayam. Jak amo no apay na aramid ko day jay Luis. Ni, isumip ngatan. Agawid tayon. Amangan no birbirukan da tayon dagiti dadakkel tayo. Ewan, ala agawit tayon. Narigat ti marabyan titoy. Oh, Jack. Amangan no damanan gasgas wenno sugat mo. Tanapan ka manan nakiayayam. Awan nanang. Amo nanang. Tinulungak ni Luis amayaon ijay bubon. Anya? Natinag ngamin. Ket inyo yung mititali. Isot nagkaptan na. Ket ginuyod mi metten. Ah, Di kwan, nabanog ni muna. Iso asyak langin tinangguyod. ha? Naaramid mo dayta? Una nang. Talagaan na aramid ko. Nagpigsa ka matan, anak ko. Anya ngay apo. Mamati kaan itimbagakan ka, anapigsa ka. Un lola. Danan ang kentatang mo lang amin, ti saan amamati iti kabailam. Ninanang mat. No ibagbagayo ang nakapsot ni Jack, kumapso ti pakinakam na. Ngam no ibagayo ang apigsa, pumigsa mo ti pakinakam na. Talaga nagpigsan ni Jack, Luis. Linumbaan na kan ititin na rayan. Ngungaon muna. Nagpartak atim maray, Jack. Mamatiak namin nakabailak ti tumara iti napartak. Kasta gayam ti sekreto. Talaga ka di apimigsa ka, Jack? Wan, mamati akon iti dayta. Padasan ka man nga rod adala puson. Oh. Ha? Saan ka natumba? Napigsakan talaga. Kunakan ka. Anya ti sekretong, Jack? Tapimigsa ka. Manganak iti adu. Ay, Dayta laeng. Manganak iti adu. Manganak iti prutas. Kaya nasustansyaan natin. day talaang. Wait. Kaya panunutan nyo akabalan yung aramiden ti kahit yung aramiden. Ay, kasta gayam. Kastanto mo ti aramidak, Jack. Sipod idin ubing, nagbalina na napigsa ni Jack. Kat itultuloy na latta ti mangan, iti nasusustansya at araon, kang runaan tinateng. Gapo iti dayta, tinulad matan dagiti ayam na nga ubing, manganda matan, iti nasustansya at araon. Bueno, ubing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro.
Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Musika ni Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti Dizzy WT 540, kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.